"Iyyakum wal ghaibah, fa innal ghaibata asyaddu minaz zina." Jauhilah diri kamu dan mengumpat orang, karena mengumpat itu lebih bahaya, lebih berat ketimbang daripada zina. Ya. Brat meuupat berarti ganjaran timoh di akhirat ketimbang ngon zina. Pakon? Fa innar rajula qad yazni wa yatubu fa yatubullahu subhanahu alaihi. Karena seseorang laki-laki berzina, kemudian dia bertobat, Allah menerima tobatnya. Ampun desya. Ya. Semasa tapeubuat perbuatan jahat nyan memang geutanyoe ka digoda oleh syaitan. Ka rôh ka peubuet-peubuet nyang keuji nyan. Kemudian datang penyesalan. Ya, taubat kepada Allah. Istighfar kepada Allah. Fayatubullahu subhanahu alaihi. Allah menerima taubat. Sedangkan ureuëng nyang mengumpat, la yaghfiru lahu hatta yaghfira lahu sahibuhu. Ureuëng nyang mengumpat, geutanyoe tukang peugah-peugah keu gob. Nyang ucapan nyan bila ideungoe, beungéh, sakét até, nyan nyang keumpat. Ya, boh beukeue boh meulikot, teutap ghaibah ngon basa Arab. Upat basa geutanyoe. Hana geupeuamphon desya lé Allah, sehingga beujipeumeuáh ataupun jipeuamphon lé ureuëng nyang taupat. Ya, ka lheueh taupat gob, tapeugah keu gob peurkataan nyang jeuet beungéh bila ideungoe, boh meukeue boh meulikot. Ya. Kemudian geutanyoe sungguh-sungguh beribadat kepada Allah. Beudôh teungoh malam bertahajud dan sebagainya. Ya. Tapi ngon ureuëng nyang taupat hana tameurumpok. Nyoe teutap Allah tidak ada mengampun dosanya. Payah meurumpok. Taubat daripada upat meurumpok ngon ureuëng nyang tapeugah nyan.